Ape uning ros ndak wadi gere-gere. Bismillahirrahmanirrahim. Ai. Nyambut. Coba diantar. Makan, makan, makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan. Kemarin cuaca panas di sana. Balik pe jadah berapa le mudin? Enggak. Enggak balik. Yang pangkat tuh nih. Jadi manajer idola. Enggak lah. Salah. Enggak. Tahu ini. Ini lah biar jajan nih. Wah, wah. Wah, tak baru. Oh, apa bahasa Indonesia lokasi dia, Bang? Apa bahasa Indonesia? Ini kan kita di Dasan Lendang. Dasan Lendang? Ah. Tidak ada yang baru. Dasan itu apa? Lendang itu kan bahasa, mana savana lah, lendang apa? Wah, anu. Faris, dia takut si anu dia, si Putra Megantara ini. Oh, si Dola dia. Jali setulik Faris, Faris. Ah. Arun boyaq dengan kaot ni dia. Arun boyaq dengan kaot ni dia lagi datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rizky Aji Prakasa. Wah, sembahyang wah aman. Siang juga dari Keluduran Timur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia juk teluk ni, cappuccino libur juk teluk. Amri, Amri. Lah, napa ni, Bang, lah? Tuh, dong, dait sendiri, orang le rurung, dong, dait. Apa? Apa? Isi musik kena musuh ni nak keciwa. Eh, lagu kira memusuhan. Paling kita isi musik nani kocek cari. Dia lain, no. Dia lain, no. Jarak geng, oh, ni. Jarak, guys. Eh, Paris, Paris. Halo, bosku, mari merapat. Angkal di selong-selong telang, Lui. 15 jauh, 11 rupiah, oleh di Bali jemput. Angkal Paris, Paris. Eh, ganggu tinem lokasi, ganggu. Ganggu tinem lokasi, sprei kan, kancu. Dengan. Sprei kancu, no. Boleh si Anto pun suruh bisa nantong piring tu. Langkah. Apa ini? Apa sih takut? Jadi, pokoknya saja. Terima kasih. Insya Allah cari Kelodran Timun. Nyongkolan Tombengan, guys. Anu Yogi. Iya, itu baru. Iya, teman si Yogi baru. Iya. Ngerti nah. Apa lah main kita bilang? Kita spill dulu topinya Tony dapat dari mana ini? Nah, dari apa? Dari hadiah follow Instagram tracker. Oh, ngeri. Saya sebenarnya kemarin tidak pernah follow, tapi pas ada undian itu saya cepet-cepet follow terus naik. Langsung banget. Iya, langsung mau. Saya harus itu penurunan ini. Darah ya, lomba hitam. 5 tahun. Aduh, ah. Itu lain. Auto lah, dapat. Aku kenyale langan di kayu nu. Oh, kembali amaq seped, apa rasa kira-kira main di rujak nu? Tur, iya. Oh, nyengkolan ni Kelembung. Si lampak. Lampak. Nyale tu. Daya. Kereng kan kira. Kan araq Kelembung. Bukan tidak, bukan tidak gawah udah. Naik milu ke Tony, Met. Ayo sini. Oh iya, ya main le Putra, parak dan main dulu. Oke. Ya, iya. Terus apa masalah? Hah, leger kan? Daya, Bos. Ada ciuman baru. Leger kan? Doang baru. Dek, tuh. Ini leher bareng. Akhir dengan ngibor. Sai. Ini kelemahan tepat ini sekerengah aja. Sorry, sorry guys, sorry. Inang le bos ini. Ya, angkat dengan lain motor. Anu itu. Waduh. Anak, anu ya, angkat tuh aneh. Anu, dari manajer idola nih. Jalani ngepe. Khusus jalur, anu doang, jalur Cimol doang. Dari manajer nih. Pun liwat jalur motor, anu, lain asisten. Anu. Keter, lagi lah, anak lebuh. Kenu, ada le penuh apa kenu? Nah, aku arah ama. Nyongkolan Tombengan nih. Tombengan. Jalur Gaza nih. Udah nyambut nih cerita nih Dola nih. Hah? Iya, boleh julu bareng. Julu bareng nih. Tersibut bareng nih ya. Iya, le julu nih. Julu enggak bareng kan? Kenu enggak lep apa ya kenu. Tersibut bareng nih. Tersibut bareng. Nah. Hati satu. Yang penting dia bukan tuan aja, kena beli obat monitor, kena beli aja. Aman, wah, ada. Kena ini monitor ini, no. Nah. Mana ni? Mana ni? Pesis aja. Itu. Ini lebih tuntas bener aja sih. Wah, kalau yang telur ya bahaya, Bang. Tadi hati-hati tahu nanti kan. Tampang. Bisa undangan sikit. Bisa, bisa. Ini di kita nangan lah. Oh, jangan sih makan kok. Urat anu demenan deh. Mbak Neto nyuruh sembahyang, Lek. Tuh, nyuruh sembahyang di rumah warga setempat. Deh, aku tahu. Kasih jatah Bang Nasrul nyanyi, kangen suaranya, Awan DJ. Nah, mele nyanyi ane. Toaq wah. Ini pita suara. Eh, goang ni, bingku. Suruq kokon orang anget leq mudi te sai kena. No ikong gitu. Oh. Bareh lah, bareh Ajis tu kendengan. Bareh Ajis tu kendengan. Bang Nas, Bang BBA suruh live. Bah, ni entah mele live nah ni. Latihan. Masih live. Tah latihan-latihan wah. Nembak-nembak doang nah ni. Ngaraq lagu baru viral tembak. Cari leq bale masing-masing. Mule. Kota dengah-dengah leq bale. Itu istirahat lah singan. Ngelet nah, kedeak. Spill GB to, cauq lauq taun GB ni. Cauq. Apa kepanjangan PD? Ndeq nah. Si maraq model si kuning Sound Queen nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Usman Rifai, Bang Mansur lagi makan apa? Makan koyek. Bukan peyek, itu namanya renggi. Nah, ini datang. Kopinya datang. Kopinya datang niki, Bos. Dan araq job irama bulan Agustus, job Pempos Banyu Urip. Nah, ndeq araq. Oh, hari itu ada. Sudah balong dia terus. Nunggu kopi nih, ngopi, ngopi masih, ngopi masih. Bang Nas ndeq de minat ciptaan lagu kance kru-kru irama, wah. Ndeq mauq waktu wah, meni-meni wah, ane sibuk siq job nih. Abang yang pawang ritem bisa nyanyi. Oh, bisa banget dia penyanyi bunga surga. Spesialis bunga surga dia ini. Perok, perok lain lah, SD no. Perok no. Haruskah kau kuberi Ini spesialis lagunya bunga surga ini kalau Bang Ritem ini. Kenapa zaman? Haruskah kau kuberi kesempatan? Wah, enggak. Mantap. Ampuh, ampuh. Wah. Jerang ndeq de saling sidok kance Brian de, Bok, leq telepon, Bok. Hah? Jerang de saling sidok kance Brian de leq telepon. Jerang wah lah ni. Biase wah meni-meni. Hal yang wajar berarti. Wajar. Coba kayak sidok ke. Ini napa boye ya? Sidok penonton ni. Bunga surga ndeq naraq suare. Bawa request lagu terbaik siq dengan la ilah lagu lain. Alhamdulillah rezeki. Nah, instruksi dari penggawe, MC anu itu, MC tunggal itu disuruh kita perform ini. Oke, terima kasih buat semuanya yang hadir dan komentar. Semoga kalian semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Saya pamit undur diri dulu. Kita berjumpa di lain waktu dan kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, guys, guys.